おはようございます。Yeah? Okay. Well, it's become really quiet here. なんか突然静かになってしまいましたね。But hope you, well, I don't know if enjoy is the right word, but I hope you enjoyed it. 楽しんだというのが、適切な言葉か分かりませんが、皆さん本当、今朝楽しんでいただけるといいなと思います。Well, I surely did enjoy this week. Well, I mean, I don't know, but I've never been to a VBS that lasts for a week long. 私はもちろん今週ですね、非常に楽しかったんですけれども、今までですね、1週間続くこの夏季聖書学校っていうのに参加したことがないんですね。I'm sure the volunteers as well as the kids, I think they're tired after a week. もしかしたらボランティアの方も子どもたちもちょっと疲れてるかもしれませんね、1週間。But I think it was worth it. でも非常に価値のある時だったと思います。Now, the theme for this VBS, well, remember the theme? I think Aaron said it. 皆さん今回のですね VBS 夏季聖書学校の、テーマ覚えていらっしゃいますでしょうか。アランが先ほど言ってくださいましたけど、 What was it? 何だったでしょうか。I. That's right. Love. そうですね、ラブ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 ですね。You know, through songs, magic tricks, puppet skits, Bible stories, crafts, and interactions, we've considered what love might be. 歌、手品、人形劇、聖書の物語、そしてクラフトとか、子どもたちとの交流などを通して私たちはその愛とは何かを考えてきました。And I have no doubt that most of us here, including I think those who might not identify themselves as Christians, consider love to be of at least some value, modestly put. でここにいる私たちのほとんどはですね、クリスチャンでない方にしても、控えめに言っても、愛は何らかの価値があるというふうに考えていると思います。And if you're asked whether you'd like to be loved or not, you'd probably say, I'd love to be loved. 愛されたいかどうか尋ねられたら、おそらくは、愛されたいと答えると思います。And if you're asked whether you'd like your children to feel that they're loved, you'd most likely say yes. そして、ご自身の子どもたちに、愛されているということを知っていてもらいたいとかどうかを尋ねられたら、もちろん、そう、はいと答えられると思います。Yet the thing with love is that it's kind of difficult to pin down. それでも、この愛というものは特定するのが難しいなと私は思います。No clear-cut definition seems to be adequate. 明確な定義というのは適切でないように思いますし、And its conceptions vary widely. でその概念というものは大きく異なります。Love is on the one hand so natural and yet on the other hand elusive. 愛は一方ではとても自然なものでありながら、一方では非常に捉えどころのないものです。And I wonder why might that be the case? でなぜそうなのでしょうか。You know, in You Are What You Love, a Christian philosopher, James K. Smith, argues that humans are fundamentally lovers, and hence the title. あなたはあなたが愛するものという本の中で、キリスト教の哲学者ジェームス・K. N. スミスは、人間は基本的に愛するものであると言いました。And he argues that love is like a habit. そして愛は、癖というふうに題には出てましたけれども、習慣であると言いました。And there are many implications that he put forth, but love, first and foremost, is something that is learned. いろいろ定義されているのですが、まず最初に愛とは学ぶべきものだということが、彼には言われています。彼が言っています。And the way we acquire this habit of love, according to him, is as follows. そして彼による私たちがその愛というものを学ぶ方法というのはこれになります。We learn to love not primarily by acquiring information about what we should love, but rather through practices that form the habits of how we love. 私たちは何を愛すべきかという情報を得ることよりも、むしろ私たちの習慣たる愛し方を形作る行動により愛を学ぶ。And if this is the case, there's no wonder that without taking a single course on love at college, we have some ideas of how love should be. もしそうであるならば、大学でコースを、受講しなくても、本当に愛がどうあるべきかということについていくつかのアイデアを持っているのも不思議ではありません。There's no wonder that while we cannot really define it per se, we still do practice it.
そして愛の定義を特定できなくとも実践できるのも不思議ではありません。For we learn love, we learn to love not by listening to sermons primarily, but by repeatedly practicing it. なぜならば私たちは、愛というものを説教を聞いて学ぶのではなく、それを行動して実践することによって学ぶからです。And so it may be said that our desires or our loves are caught more than they are taught. 私たちの欲するところにまたは愛するところに教えられたというより取られたのである。It's less the intellect and more the heart that's convinced of what love is and how love should be. ですので、知恵または頭で、思うというよりも心で感じるそういったのが、愛だということになります。And I think that's quite true as it regards to our formation of our loves. そしてそれは私たちの、愛の形成について真実だと言えると思います。For how have we learned to love? 私たちはどのようにして愛を学ぶのでしょうか。I'm pretty sure not by thinking through it, but rather by feeling our way into it. 考えて先ほど言いましたように頭で考えないのではなく、感じることによってだと思います。It may have begun with your parents or siblings or friends. あなたの両親、兄弟または友人から始まったかもしれません。Having seen, received, and felt this amorphous thing called love, we've learned to love by imitating them in practice. この愛と呼ばれるこの不定形のものを見て、受け取り感じることで、そしてそれを模倣して実践することで愛することを学びます。And on top of those models, and here's my wager, one of the most powerful schools of love seem to be the media broadly. そして模倣して私たちは学ぶわけですが、ここで、私が一つ定義したいなというのは、最もその強力な愛の学校の一つというのは、メディアだと思います。I mean, the media, from drama to music to novels to movies and even commercials, they are so obsessed with love, right? ここでいうメディアというのは、ドラマから、音楽、小説、映画、さらには広告まで、このメディアは愛に取りつかれていると私は思います。And they love to portray stories of love, and we too love to, immerse ourselves into those stories. このメディアにおいては、この愛の物語を語るのが大好きで、もちろん私たちもそれを見たり、聞いたり読んだりするのが大好きです。And here's the caveat. Here's the point that I wanted to bring out. And that is that we might think of ourselves as the agents engaging in those activities, like watching or listening or reading. で、私がここで問題として定義したいのは、私たちはこれらのものを自分が選んで得ているように思うかもしれませんけれども、when the reality might be that these things may be doing something to us, namely teaching us love or to love, not by bullet points, but by capturing our imaginations and our hearts. 私たちが能動的にこのメディアに関わっているのではなくて、どっちかといったらもしかしたら受動的に、そういったメディアを通して愛というものを学んでいるのかもしれません。Just go watch Korean dramas and you'd come out with some kind of an idea or ideal of most likely romantic love embedded in the story. 韓国ドラマですね、Kドラマを見に行くだけでストーリーに埋め込まれた、大体はロマンチックなその愛のアイデアというか、そういったものが出てきます。Well, I admit that's a bit too prejudiced, but I hope you get my point. もしかしたらちょっと偏見かもしれませんが、皆さんお分かりいただけると思います。And after watching it, if you're so deeply moved by it, you might even start to desire it. そして見た後に、非常に深く感動した場合には、それを望むかもしれません。And love, as being a habit, imitation and practice will make perfect. そして愛がその模倣と実践という意味で、そういった習慣というものを完成させていきます。And by making it perfect, I don't necessarily mean in the sense of getting the success of what you aimed for, but in the sense that we assume that this should be as it should be. We assume it to be something natural. この完成形というのは別にそれが成功した形ということではなくて、それが自然に私たちの中にあるべきものだというふうに思っていく、本当に習慣癖となっていくということです。And mind you, I'm not, necessarily bashing the medium or the media here. 念のために言っておきますが、別にメディアバッシングをしているわけではありません。I'm simply trying to illustrate the tacitness
of our education in love. 私は、ここでその暗黙の愛の教育のことを指摘したいのです。And as Christians know, we as Christians take love quite seriously. でクリスチャンの方は、ご存知と思いますけれども、私たちは愛というものを非常に重要に思っています。Love is one of the core themes of the Bible. 愛は、聖書の一つの中心的なテーマであります。And for instance, prior to his execution, Jesus gave this will to his disciples. 例えば、イエスは処刑の前に弟子たちにこの遺言を与えました。He said, "A new commandment I give to you, that you love one another. Just as I have loved you, you also are to love one another." イエス様はこうおっしゃいました。あなた方に新しい掟を与える。互いに愛し合いなさい。私があなた方を愛したように、あなた方も互いに愛し合いなさい。It is a commandment, to be sure. これは戒めでありますね。And thus far, I've been arguing that that's not the primary means by which we learn love. そして、今まで、私が話しましたところでは、戒めというのが、その愛を学ぶための主要な手段ではないと話しました。But notice the adjective that is attached to the commandment. このですね、戒めにつけられた形容詞に注意してください。He called this a new commandment. 新しい戒め、掟というふうに言っています。And that's curious since a commandment to love the other was nothing new in the Bible. これは、隣人を愛するということは、決して新しいことではなかったので不思議だと思いますね。Even Jesus himself in other Gospels said that, actually the entire Hebrew Old Testament, Hebrew Bible, depend on the commandments to love God and to love neighbors. なぜならイエス様自身が他の福音書で、ヘブライ語、旧約聖書全体が神を愛し隣人を愛するという戒めの上にあると主張していらっしゃったからです。So what then was new? では何が新しいのでしょうか。Well, among several possible answers, one that's most obvious, I think, is the added clause, just as I have loved you, you also are to love one another. いくつかの可能性の中で最も明白なのは、私があなたを愛したようにあなたもお互いを愛するべきであるという追加された部分です。That the disciples were commanded to love just as Jesus had loved them was something new. 弟子たちがお互いをイエス様が彼らを愛したように愛するというのは新しい掟でありました。Jesus had modeled the love which his disciples were to imitate and practice to make it their love. イエス様は愛を実践されました。それは弟子たちがそれを模倣して実践し、彼ら自身の愛にすることにできるようにするためでした。And that's where Jesus' command to love wasn't merely intellectual, but primarily affective. それでイエス様の愛に関する教えというのは、単に知的レベルのものではなく、彼らの情に訴えるものでありました。The disciples saw it. そしてそれを弟子たちは見たのです。The disciples felt it. そして感じました。And their hearts were touched and captured by the love of Jesus. 彼らの心はイエス様の愛に感動し、その愛に捉えられました。And so, having been molded by Jesus' love, their loves were to resemble it. 弟子たちの愛がイエス様の愛に似るのは、イエス様の愛に捉えられ、それによって形作られたからでした。And this way of learning might sound a bit weird in today's educational context, but it wasn't so back then. これは今日の教育の現場での文脈では奇妙に聞こえるかもしれませんが、当時はそうではありませんでした。Commenting on this text, a biblical scholar, Craig Keener, wrote this. このキーナーという方がこういうことを言っています。Jewish ethics emphasized learning by imitation. Disciples were expected to learn by following the examples of their teachers. ユダヤ教倫理は習うことによる学びを重視した。弟子たちは教師の模範に従って学ぶことが期待された。So more than simply gaining head knowledge, they were expected to build habits. 知識を得る以上に彼らは習慣を身につけることが期待されていました。And this precisely was what Jesus willed for his disciples to do. そしてこれが弟子たちに対するイエスの遺言でありました。To love one another just as he loved them. 彼らが彼らを愛したように、イエス様が彼らを愛したようにお互いを愛すること。And then he said, "By this all people will know that you are my disciples, if you have love for one another." そしてさらにイエス様はこうおっしゃいました。互いに愛し合うならば、それによってあなた方が私の弟子であることを皆が知るようになる。
To love one another as Jesus did was no commendation to some wishy-washy sentimentalism. イエス様が、されたように互いに愛し合うということは、そのセンチメンタル感傷的なただのものではありませんでした。After all, in the Gospel of John, the primary acts in which Jesus loved his disciples were by washing their feet and by being hanged on a tree. ヨハネの福音書に出てきますそのイエス様の愛し方というのは弟子たちの足を洗いまた十字架にかかるようなことだったのです。Quite strange, right? ちょっと不思議だったかもしれません。But that's the point. Jesus' love was different. でもそれが、ポイントなのです。イエスの愛は違っていました。His love was so radical that it had a distinct taste. イエス様の愛はとても過激でまた独特でありました。And that's why Jesus' kind of love for one another, when practiced, would mark them, these people, as clearly the disciples of Jesus. ですからイエスのお互いへの愛を実践するとその人たちがイエスの弟子としてマークされるということなんです。And that may be a bit shocking to us. もしかしたらこれは私にとってちょっと驚きかもしれません。Because it's not the doctrinal correctness per se, but our practice of love and imitation of Jesus that's going to mark us, that's going to distinguish us from the rest as Jesus' disciples. なぜなら、教義的な正しさではなく、イエスを模倣した愛の実践が私たちを他の人と区別するからです。So we, the church, are in a way a medium. 私たち教会はいわばメディアです。We live out this story of the love of Jesus for the world to see and feel. 私たちはイエスの愛の物語を世界が見て感じるために生きています。And if all people would recognize that, if they be alert, if their hearts be caught, they might come join us. そして彼らが魅了され、彼らの心が捉えられたなら、人々は私たちに加わるかもしれません。As biblical scholar Thompson wrote, the gospel aims to form Jesus' disciples into a community where love for the other is learned by following the example of those who imitate Jesus' love. キリスト教学者のトーマスがこう言っております。福音の目的はイエスの愛に習う人々の模範に従うことで他者への愛を学ぶ共同体にイエスの弟子たちを作り上げることだ。This is the church. これが教会です。A community in which people imitate the kind of love that Jesus showed his disciples. コミュニティ、それは一つのイエス様が示された愛を習い示す共同体であります。Having said that, though, Christians often fail at this very point, don't we? そうは言っても、時々クリスチャンはこの点でしばしば失敗をしていると思います。Christians may, theoretically speaking, know what love or Jesus' love is. クリスチャンは理論的に、愛が何であるかを知っているかもしれません。Yet, their or our practice of it may not be really reflective of that kind of love. しかし行動ではその、愛を、愛らしくない、表現をしている時があるのではないでしょうか。行動をしている時があるのではないでしょうか。Our love may be more in imitation of some un-Christ-like ideologies 私たち that is all around us than how Christ loves his disciples. 私たちがその示す愛の行動はキリストが示された愛というよりもどっちかというとキリストらしくないイデオロジーの模倣かもしれません。And so here's my appeal for us. 今朝の私の皆さんへのお願いというのはこれです。Both for Christians and non-Christians. クリスチャンの方もクリスチャンでない方にもお願いしたいと思っています。To take an audit on how your love is being formed. 皆さんの愛がどのように形成されたかについて考えていただきたいのです。To look at the practices, to look at the activities, to look at the things that you see and engage in a way to recognize how those things are actually forming your conception of, your practice of love. あなたたちが聞くこと、見ること、行動、そういったものがあなたの愛の行動にどのように、現れているか、どのように関わっているか、そういったものを見ていただきたいのです。Or maybe in direct conjunction with the VBS, take an audit on, and I know that many of the parents went over there, but take an audit on what your children are engaged in absorbing.
また、多くのご両親の方がチルドレンチャーチに行ってしまいましたけれども、VBS に参加された方においては、その子どもさんたちが何を感じて吸収したかについて、ぜひ、知っていただきたいと思います。For soon their loves will be formed accordingly and start to imitate and practice. すぐに彼らの思う愛というものが、いろんなものによって形成され、そしてそれを実践、行動、練習していくようになるからです。And so by looking at those things that we do, we start to see how our love is tended to, how we practice love, how we understand love. そしてそれらを見て私たちが愛をどのように捉え、どのように示していくかというのが分かると思います。And I hope that as a church, we be the imitators, we be the followers of the way Jesus loved his disciples. そして私たち教会はイエス様が示された愛、それを模倣するグループでありたいと思います。And that we stand out in the world, not in any other way, but in the imitation of Jesus' love. そしてそのキリストの愛を模倣することによって世の中から、区別されるように、なりたいと思います。By which the world may be allured to want to follow after. そして世界の人々がそれによって、それに従っていきたいと思うように、魅了されるように示していきたいと思います。Let us close with a word of prayer. お祈りをもってを閉じたいと思います。Our Father in heaven, 天にいらっしゃいます私たちの神様、we thank you for the VBS. VBS を感謝いたします。Thank you for the time in which we were able to interact with the children, with the people. 子どもたち、その他の方々たちと触れ合いを感謝いたします。With love in our mind. 愛を持って、触れ合えたことを感謝いたします。And we ask that our hearts may be attracted, may be captured by your love. 私たちの心が、あなたの愛に捉えられますように。So that we too may be able to reflect it in our practices. そして私たちがその愛を私たちの行動で実践することができますように。In Jesus' name we pray. イエス様の皆を通してお祈りいたします。Amen.